aduga somda mo Archana du makhol ama tabduda masu underground aduda kumai mana sum kumakpada Alex na unibu singkhalakpadu urai adu ubada Archana na pakhatna Alex haina kaurai Alex na Archana bu mathaklom ka khalang na bahairai Alex na unibu chingduna mathaklom da sum pukhalai Archana na tawribasi karino hangnabasu Alex tu sungkum khumde asum singkhalakpada mathak yorokpaga Archana na haiba wadu tadana karigumba mathiri Archana na Alex ta karino wa khara hayu hairami adubu Alex tu hangdamukchu sungkum khumde Alex na punba yaba thaurigumba ma thengnabadagi unibu makhut punsinduna thamkhre aduga ipa pakhanna hairai mana hatpani mana makhada nupi ama hatlaga thanamle magi wadu da Archana du pakhatpana loire Alex na makha mutarai nupi do yalaga lehore masa pumbasu sokpaki dak phangngakta maru su sitna na ko hui Archana na khonjel nigli Alex nang na hairibasi magi wadu mapung pha jingai Alex na lauraga mani mahang ne mi hatpa ado nupi manga ado mana hatpani